Ngazin sāki kaji kathara tui yangngarumsa. Haokaphok kapi kasang 47, tuizā 7 eina haophokta 12 eina tangda. Chiwui thili Josephna avāva Jacobli khuirāda Pharaohwui mangāli thanzanga, kala Jacobna Pharaohli somi. Kala Pharaohna Jacobli hānga, na kum kayākha kahaira khala? Jacobna Pharaohli hānga, iwui ram kazat mirin kum 130 kashung haira, mirinla maphāmana, kala ishāvā ngarāwui ram kazat kum 100 makashungmana. Jacobna Pharaohli somilaga shokhaowa. Kala Josephna Pharaohli, kakaso athishurda avāva kala achinā ngarāli Egyptwui pam mathāmeikap kaji lam, Rameseswui mathāmeikap kaji lam athumli Pharaohna kakaso athishurda mihaowa. Kala Jacobna avāva chinaongarā kala avavawui shimkhur katongali mashing athishurda kashak kazā mi. Ithumwui thāda miwui khangachā shepshinaobinga, "How are you?" da ngahānakha, "Kathāli to, na kathāli?" jiakha khangachā chungkhameina, ngatei ngahānkā chungkhameina, "Oh, I'm fine," ji. "Ai, ringphāda lei," kajipa chi khangachā haida thāda polite sālāk eina mibingli, ithumli khangarok chitharan, ithum mathān chutchup eina ngahānkhangaiwui azak chi chitheilaga concern thuklāk eina maleisālala, "Kathāda lei to?" kajipa hi ithum ngahānngarok kajina. Chili athang ina hāngda kachunganava maringphāsālala, "Ai, ringphāda lei," ji. Kaikhanava marakhali, "Aya, mirin hi maringphāmana," rimarālāk eina, tānglāk eina hāngngarok kajina. Ina Denver li pamlakha, ithum ngasotnao akhava, ali ngahān kachida, "Na kathāda leikhala?" da, "How are you?" jikhaleoda, "Better than I deserve," ji sonnava. "Better than I deserve." Ithum kachungkhana, i thāda iwui ran, ina ringran mirin chili langmeida ringphāi jina. Ithum kayākhana chithāda hāngnikhala chang. Aja iwui mirin ina ringran chili langmeida iya sokhami mirin ringda lei kajipa hi ithum kachungkhana mahāngtheimana, mahāngrarmana, hāngranbingnala marakhali ithumva mahāngmada. Aja hili shepshinaopawui ngahānkakā thāda, athang Bible pāmimuna pāmina pāshokkahai chi kachangkhatta 36, 37 khanini pāngai kajina kha sāngna haikha arama, ithum atam makhalei athishurda ina supkhuilaga, Pharaohna Josephwui avāvali, "Na zingkum kayākha hairakhala?" kajipa hiya, atam chitharanva, "How are you?" kajina kachangkhatpava. Chieina hili Jacobna ngahānkāpa, iva chang, iwui mirinwui shongzawui zimiksho hi zingkum 130 kashung haira ko. Kha iwui mirin hi sānaiya, kala kachotmang, ishāvā ngarābingwui mirinlila mangaphanrar. Zingkum 130 ringkahaina. Arui zingkum 17 ringvāphara, hiwui ringvāphuki kaji mirinwui experience hi mazangla hāngda khaleina. Thuikahai chili yangunglaga. Tana chithāda Pharaoh awunga, okathuili atam chitharanva pangshap leilāk eina hakmahālāk kahaiya awunga, akhalattana mikumo awunga mang maningla, mi Varivarāwui mathun eina nganingda khalei mangāli zanglaga, ali mathālāk kahai opportunity akha milaga, cho Varivarāwui mangāli shākhi sālu da khami chitharan, iwui mirinva zingkum 130 kahaira. Kha mirin hi sānaiya, kala hiwui lungli kakhanang manga, i ishāwo long thāda mokpaiki jihaida kajiwui ning kateowui sharuk ning phanin china ngahānkā kajila. Kha kachangkhat ashiwui mirin chi yangni kaja, hili ina ringran, iwui ranli langmeikharda Varivarāna somiya kaji hiya, Jacob kala naongarābingwui vangva hāngngayilāk kajida hiwui atam hili. Ashina Canaanwui eina Egyptli ashiwui second journey chi tension mang. Ashi nao chili zatda khaleiya, athum naomayara khalei katonga chi, Simeonliya Josephna Egyptli narkahaina second journey liya. Laga avāvali sanghānglaga avāvanala, ya kathāda khum thira, masāpaithu, inaongarā tāluishitlu kaji tharan, Benjamin, Josephli pharākhangarum, Rachelna kapharā, paisopa hili, Joseph kaho, Pharaohwui ram chili ot sāda khaleipana, ali makhuitākha, ali kasamla masamphangngasakmara kajiwui pressure chieina, avāvana Benjaminli machihongailākla chiho kaji. Benjaminna shimwui eina kārthui khaleolaga, awui wuklungwui khangashei malung kharing hanungluilākrala. Inaomayara Josephlila atam machāla nganuilāk eina zingkum 17 mang ngayur pamlaga, awui phasāva sāna serka chamcham hairara, awui phon chi ashili rukhuilaga khungda khalei chi nganao chao eina phaningluishitlaga, naomayarali chihoda haoki kaji chiya, ala chotte. Chili zatda khalei Reuben long, Judah long, athumwui kakhanang hāngkhavai maleimana, khangacheela hāngkhavai maleimana. Josephna samphang khare hili sāreklaga athumli sāshilāk eina kasā chi athumwui memory li leilaga, athum chi kachangkhat ngacheeshun eina tālāk kajite. Tālaga, Simeon hili redeem sākhuira, ali thāda khalankhuiluivai bargain kasā chimang maningla, Simeonli kala Benjaminli manarhaila, chiwui atungli Varivarana Joseph hili sokhamiwui sharuk chi, shimkhur chili chithang ngateihāng eina thāda royal treatment chi achinā ngarābingli mi kajite. Joseph khipākhala kaji chi, chili chitheinao kajina. Chieina athum soso chaplaga, Josephna awui raobingli chokkasak kachāng ranlo, hibing hili iwui shimli phazāngasakra kho, chi shimli mazanglāngakha aphei pheongasak, katongla phei pheongasak. Jihudinaobing hili Egyptian bingna ningkachailāka. Laga matailāk eina yaokahombingli chepchi tuili abomination. Thāda ningkakachai thuikhanam malo khangai. Chipatlāk kajina. Yaokahomwui shimkhurna. Athum phazāhaora tharan Josephna Josephwui khaikhui. Josephli ngayurda royal family li khaleibingna athumna khaikhui. Awui chinao ngarābingna athumna khaizai jiko. Maramva mangarumzāpaimana kajina. Athumwui zatkhanāwui lungli. Kha chithālala chikathā atamli, ashili hiwui treatment mida khalei hi. Ara Simeonli chihokhami mang maningla, Benjamin hili makhanar mang maningla, avāva Canaanli leida khaleipali, sigui garili saksāmilaga, sināla, lupāla, kashak kazāla, athum hili matāranglakha ngarinshap chi sangmiserlaga, Pharaohnala ngarānkhami, raimila zang, sigui garila zanglaga, hankhaung kaji hi, Jacobwui mirinli haokaphokli mashitsangmana. Kha ara yanglaga hili phungungda khalei katonga chi katheina. Athang tākahai atamli kakhaniwui journey liya, Josephli please sākhavai vangda, ashiwuili khalei sinā lupā lan kala chili Canaanli leida khalei mathālāk kahai atheirongbing chi, atheibing chi, chiphunmilaga chihokatāna. Kha aja puiting eina ali thānkhuivai officer bingla chihokhaung kajipa hiya, Jacobwui ningli ringphānā kida khaksinga khaoda, ya, i mathiranglakha Josephli samphangkhuira jite. Chiwui thili ashi tālaga atam chitharan Egyptli mathāmeikap kaji apam yaokahombing vangva Goshen kaji hi eastern part of Egypt. Varivarana thāda maram chālāk eina Chingso Shongwui border li ringngasak chi. Egyptnaobingli mangasun ngasakla, athumwui culture li manganaina ngasakla, athumwui mayāsangngai mayālaga Varivarana cho zatlu kaji tharan, shongfa chi pailāk eina makānlaga zatkapaiwui area li haimi kaji. Kachi khami chi atam chitharanva phāmeikap kaji portion chi athumli milāk kajina. Chiwuivang eina ashi chili Egyptnaobingna zat katang atamli athum khalattawui sinā lupā eina zat chi lokhuilaga sinā lupā kānserhaida Egyptnaobing hi athum khalatta Pharaohwui mangāli awui mirin rāyorsang jiti, awui luila rāyorsang jiti. Chieina athumwui mirin chi yorsang, lui chi yorsanglaga, lui chili yaokhavai athā hi Josephna supply sāmi. Laga athumna chi awui lui maningluimana, Pharaohwui luina, chili yaomamanlaga 20% hi Pharaohli miki kajina. Chiwui ain chi kasāngkha zatnara sumei jiti. Maram manglei chi athumwui sāhaira. Egyptnaobingna Pharaohwui rao sāthuihao. Canaanwui eina rāda leilakha ngateihāng kahaiya Hebrewnaobing hina Khamung thāda rāmunglaga narkahai apam maningla, phāmeikap kachi apam chi rākhuilaga, athumwui shutkei mataisangkhangai mataisangda khalei apam chiya, they lived a life better than they deserve. Athumna deserve kasā mirin chili langmeida athumna okthui kajite. Jacobwui khararchan achonthangwui khikha chili ithumna hānghaire. Khalangna khalang thip sākhayanglaga, anao chili yongtāngasaklaga, khalangna chingli yongsanglaga, awui angachāngli pukhangasak thāda, Varivarana khalanglui, khalanglui, khalanglui jilaga, atam atamwui Jacobwui next sister rāsāmi kajite. Thāda Varivarawui lumashan khami deserve masālāk kaji. Kha hiwui atam hili Jacobwui ningli Varivarana somilaga, grace samphangda khaleipa hi malaihailaga, awui mangāli ana ngahānkāda khalei chiya, pessimistic sālāk eina, kakhanangwui songmang chukmajui ana. Awui memory hili awui kakhanang chimang chukmajui kajila. Ana hāngda khalei chi, khamashung mamashung kajila. Kha mamashungpaimade chi chang. Ithumwui mirin hili ithum kachungkha hi, Jishu Khristali ithumna rākhangarok tharan, ithumli ngatangkhami mang maningla, Jishuli ngarumlaga, Varivarana awui shimlui chi ithumli khuingasaklaga, kathilila, kharinglila, awui nao sāngasaklaga, awui sokhami kaji hi, marakhali, ithumna deserve masā grace ithumna ringa kaji, ithum malaihaoda ithum kachungkha. Varena lumashanmida aja ithum hili church rākāda khalei kapākha apong akhali suikashu mazangmanase. Phasāli kachot khangashei leisālala, hithāda rāngailāk haiya, aman sakmeikap chi hospital li room masamphanglarui, Delhi wui aman sakmeikap chi hospital li yangvā kazangra. Room hāngkahai ngavāla. Mangakarthuirarshila. Peida makhuksuirarshila. Mamayuitāpai kajila. Na kathā, i kathā. Jacob thiranran kahaina wo. Varivarawui intervention chi maleisāla, awui shongza chili ali thāda chipenlaga chihosākha, Jacob pa maringranluimana kajina ba. Iniwui mirinli aja hili pam mamanlaga, iniwui ningyāng makhung maringkaphā kachungkha mirinwui khangashei khangachāng kachungkha lungli, Varivarana lumashanmilaga, thotchimilaga, ngakarthuilaga khangashei maleila, petwui ngakarthuili vāki, ungki chili vālaga, kapangkhuilaga, hāngzālaga, mangda khalei kachungkha iwui sokhami, marakhali ithumva khangachāna, we take it for granted. Hili Jacobna awui mirin hili matailāk eina kathiwui shong thāda chungchungra. Josephwui chonshibing chi, kashan chon chi, ashee eina ngarumla khuikhungra, ara iva kakhanangwui chikhur chili zanghaora kaji chi awui ngahānkakāda. Simeonli tukthuihailaga, ara Benjamin pohaira kaji shātharan, ya, Benjamin shimānhaoni kajiya, iwui kuisam kachar hiya kakhanang eina chikhurli zangra jiuda. Josephla ringda lei da kahāng tharan, ya, mathiranglaga Josephli samphanguke jiluida. Josephli tāngavamlaga, awui yartui chili, awui chara chi ngayutālaga, jo, ara i thihaoke jida. Maramva, nali samphanghaira. Thāda awui ningphanin chi thuklāk eina hakchang kahai thāda, kakhanangwui shikahuwui apongmangli thuklāk eina hakchang kahai thāda mashunga. Kakhanang aphung aphung kajina ai. Avāva Isaacna Esauli leishimeihaoda. Avana ali leishikhamei chi nothāhailaga, avāvana Esauli leishikhamei chi Jacob maringphāmana. Chiwuivang eina awui ningli maringkaphā chimang maningla, ara anala ngaponran ngaponkahai tharan, Esauna ali shaothatra kajiwui vang eina mapampaila zingkum maga yamthuikahai chi, chi ana phaningung jida. Yamvālaga Padan Aramli, awowui shimli, zingkum maga ali tharāshida hatlaga, awui ngalāngmei eina ngacheilui, ngacheilui, deceive sālaga, ana maningkachāng shanao akhashi namphu eina preiva sāda mihailaga, ana ningkachāngpa vang zingkum shini mataida ot sālui. Chiwuitungli zingkum tharuk awowui ngalāng phan kaji, phei kajina kajiwui lungli, ali thāda chipat rāshumlaga, awui naongarābingna, ana pharākhui naongarābingna ali chipatluilaga, Joseph mathilaga thihaira da mi khangateili yorsanglui. Chieina awui mirin hiya thāda, ana Canaanwui eina Padan Aramli vā, Padan Aramwui eina Canaanli ung, Canaanwui eina Egypt li tā, hikathāwui, thāda mirinwui segment bing chi ngarumsangserkha kasā kasāna mang sā, hiwui lungli awui memory chiya kakhāmang, kakhanangmang, kachotmang phaningunglaga, Varivarāwui grace chi athang eina kahāng thāda, sei, aliya Saulna, Esauna shaothathaipai jina. Varivarāna ngākkhami de. Aliya Labanna shaothatra kajida kachangkhat pava, awovana. Kha ngayā ma, kazingraona Labanli, na tui nang mahāngpaimara, pāng kakā machila, tui mamatuipaimara ko da Labanli sāmachithaoda. Shechemites bingna, Shechemwui chili leida khaleiya mibing china, Jacob chi shimkhur chili, hunna khuilungli ngaphithat sāhaida khi kasak leido. Varivarāna rānganingkhamda, Varivarāna masāchipaimara ko da rānganingkhammi zanghaoda. Da awui mirin hili, apong akhali phaningsa jiakha, Varivarāwui lumashan khami, awui grace chi, puida rāshummei kajina. Ithumwui mirin hili, arui ina hāngkahai thāda, nawui mirinli, iwui mirin hili, Varivarāna arui inili ringngasakda khalei mirin hi, nana sāklaga, Varivarā, nava misangmikhainai, kachiwui ning marāpai do. Varivarā, iwui ningli na hi thuklāk eina kahaowa, nana hi masāmithumada, iwui mirinna kakahaowui chamzā katāwui mirin ringshonda leikho kachi tākam eina okathuimi mazang do. Kapeiung kapeivālaga, mirin hili thāda ningshikhavai maram makhalei tākam eina, ithum kachungkha hi chithāda okthui kajida. Ina phaninglaga, nawui mirin shongza, iwui mirin shongza, ina munlāk eina chukmajalaga kachak chitharanva, iva ina ringranli mataimeikhada Varivarāna ringngasak kazangda leikho. Ina samphangran iwui mirinli mataimeikhada aja i samphangda lei kajipa chiya, ini khani mathālāk eina thuklāk eina Varivarā mangāli reflect sākha, phap katā leiki kajihaida kajipa hi, i ithumli phaningung ngasakngai kajina. Jacobwui mirin hili, ana Egypt hili tākapam tharan, Varivarāna a zatwui kashili khi hāngla jiakha, Jacob, tālu Egypt li. Nali ina ngayurmira kho, ina somira kho. Laga chang, nana nawui wuklungli idol thāda, meomu thāda, phaninglaga khorum kasā nanaomayara Joseph. Nana leishilāk kahai Rachelna rākapharā naomayara Joseph. Nawui eina ngapaikhuilaga zingkum maga khalāda haikahaiya Varivarā avāliya, Joseph avāli, avāna thāda leikashi adore kasā china mataithuikahai thāda khalei atamli, Josephli ngaponkhuilaga thuikahai kaji hiya. Hipa Joseph hina, nawui mik chi mikpi ngasakra kho da, ali khangashit sāmi. A kathi atamli, Josephna awui ngalemli pamlaga, avāvawui khaisang chili awui pāng chi parlaga, tuingashit khuingasaka. Awui khalum manao, leishimeikap kachi, mamalai kharar nao china, awui mik chi pivā ngasaka kajina, tui khangashit chi Varivarāna sāmida. Zingkum 17, ana Josephli ngayurlaga ringkhavā lungli, ana phazākhavai vang khanangkhavai maram maleiluimana. Ngalang sārkhavai maramla maleiluimana. Awui thuikahaiya zingkumbing, zingkum 130 hi, another 17 ngarumsangmilaga a zingkum 187 okthui kajida. Achāva Pharaohli samkaphang hi hiwui 17wui khanukli, ali question chi sāsāni kaja, Josephna ngahānkakā answer chi mangateisāni khala chang, ngateisāpai kajina kachangkhat pava. Kha ana chi maringvārangthu kada, ana mathei kajida. Kha ali Varivarāna chithāda Canaan ram chili okthui ngasaklaga somilāk kajina. Kha ana chili okthuilaga shānglāk eina, ringphālāk eina, thāda nganantap eina okthuisālala, awui mirinli, athang Pharaohli ana kahāng chi, ana kayākha thukta phaningvākhala matheimana kha, iva, iwui pilgrimage li, ram hili sojourner akha sāda jida. Thāda, kharam kazat thāda, khanishi thang kathum thang rākapam thāda. Nawui kharam kazat atamli, ina kharam zatlaga, ina mapi kharara, ishina makhangvā petlila piyanghaira. Mathālāk eina, room chi mathālāk eina thāda furnish sālaga, maintain sālaga, yo, thāda ngathor kachi, ngazin kachi, mirin peida hikathā shimli pam chi ringphāra kaji langva. Apam kaikhali, ya, bathroom hila khurum thāda maphutda, ina ravai sang tara chi malongla tara chili slipper chi tithung ngaphumlaga, rikhavai apam langva. Kaikhava apam chili avākha, ya, hipa hiya, ei, tavat eina mazangkhangai da phaninglala chang. Thāda kharamna chi ishi shimla maning, khani thang vangda, kathum thang vangda, ayar khavā kapi kapam phākazā chi mazāsāla, khani thang vangna da kaphaningva. Ringphālāk kahai apamli pamsāla, ya, chisāla, kathāla i shim kachang maning machang, i khamani chang, mina shimchun sāngasakda kathum thang, ringphālāk eina pamkhangasakna chang da ningli kaphaninglangva. Ithumwui mirin hili khananglākranu, ringphālākranu. Jacobwui mirin hili ana Varivarāwui manglāna kasatlaga Pharaohli ngahānkakā thāda, iniva we are sojourners. Kharam kazatbingne, hunkha okathuine. Okathuili inina ringphāda khalei, inina khanangda khalei hi permanent maningkachang mate. Hiwui chukkhamaja hi, hiwui phap katā hi khalei chitharan, mirinwui kakhanang hili, mirinwui ringkaphā hili, mirinwui kachot hili, ithumna khayang chitharan, ithumwui perspective chi mashung kajila. Kha permanently i ngalā mathāhaoki chithāda phaningakha, permanently i apangshonki chithāda phaninghairakha, permanently ina sākahai shim hili pamki chithāda, permanently ina mapamkhangai khami kharam hili kapam thāda pamra da phaninghairakha, ya, khanangkhavai, maishikhavai, complain sākhavai kachungkha lei jide ithumwui mirin hili. Chieina latlui latluida ithum kharam kazat thāda kazat atam hili, Varivarāna ithumli phaningung ngasak kahai pa chiya, nawui akachang shim chi hi maningmakho. Akachang ram hi maningmakho. Kha akachang ram chi kachi. Chikha akachang ram chi nali Jishu Khristali zanghai tharan, ngashanvākhavai pangshap chi Varivarāna mide. Akachang ram chi nali khalada yangvālaga theingasakte. Kha kachung atamli ithumna akachang ram hili mayangngaimane. Arui arui shimānhaoki kapeilaga, ithumwui ning hi akachang ramli fix masāthuda, kasāna kaokthuiki ram hiwui problem bing hina, situation hina ithumli overwhelm sālaga, marakhali, ya, i Varivarāwui lumashan khami grace hi okthuida leida chang, ina masamphangran chi ina okthuida lei kaji pa chi, marakhali ithum maphaning kajide. Jacobna Josephwui ayar tui chili kapoklaga, soso chaplaga, ara inao, i thipaihaire, ara i thihaoke, da kahāng hi New Testament lila horsakta ngaruilāk eina, khararnao Simeonna chithāda hāngda chang, Jishu Khrista huikhami Akhava chili awui pāngli ana vamkhui kahai tharan chinne. Maramva awui mangapatluiki kachi kachihān chi ali thāda assured sālāk sin. Jacobna phaninglaga awui naongachaili achuk makhaleiya, tharchari kahaiya, kasui kachungkhali, rekkakrek kachungwui eina meina rui maringlaga, mathingrik eina kashok thāda, ana leishimeikap chi Joseph hi, Abrahamwui, Isaacwui, Jacobwui sokhami maron maron khuitāki chithāda, ana phaninglaga, inao, na kaji hili, ina arui iwui mirin, kharamwui mirin hi tanghailaga, hili matanglaga tang makhavaiya shimlui chi samphangki kajiwui shongfa hili, nana kazat ngayilāke, nali ina hanyar sāda, mathang sāda shimlui chishinda leikho kaji tākam eina, awui ningli, ninglumlāk eina ana thilala pira maleimane kaji tākam eina kahāng. Kha Varivarāwui mikyan eina limited sālāk kahaiya Jacobwui wisdom, Varivarāwui infinite kasā wisdom khaniwui difference pa chi. Joseph hi chiyākha kakasunga, ithum katonganala chānjam sāda singda khalei pa hi masotla mingilāke. Laga khamathā kapanglaga, athā khamathā chieina, lui khamathāli akhar khar khangasak thāda, mirinwui huikhami aponglila, mikumowui kakasung khamathā chieina kapangkhuira chini kaja, Joseph vāzang ajilāk kajina sai. Khamatakhak kahai pa Varivarāna ali makapangmate. Varivarāna ali somi kajine. Kha awui thāda Varivarāna ngarānkahaiya awui line of thāda salvation hili, awui plan of salvation hili, Josephli makapangla, Judah eina Tamarli, aniwui naoli kapang jida. Judahna arihava Tamar hili khayornaona da theinguilaga, shongkhali kuikurunlaga pamngasāwui vang eina, khayornaoli ngayur kapi thāda, ana awui ringla, awui khamsuila, thākhi sākhavai vang misangkahai, khangashit sākahai, laga arama arihava sāsā kaji. Hikathā pot khangapata, hikathā makhangayiya mirin hiwui eina Varivarana kapangkhuilaga Jishu Khristali rāpharāngasak kajila. Nawui ning eina phaningvālaga, iwui ning eina phaningvālaga, Varivarana ngarānda khalei kaji hi, iniwui ning phaningna ngarānlu jina ja, Varivara Judahli makhuimara de. Josephli khuiki kajida kajili khanganingli zangra de ithumla. Josephna kayākha mathāranu, khipākhana kayākha mathāranu, Varivarana kahāngpava, nali huimida khaleiya, nali somida khaleiya, nana deserve kasā ot maningmana, nana samphangranda samphang maningmana. Achonthangwui Sunday la, ishiwui message va chi papama. Iniwui khamathāwui vang eina, inina kharing mirinli kharing maning kho, mi kaikhana thāda hiwui phap katā maleikha, langso theilāk kajila. Langsoda mavaoshokmana. Kha attitude chi yanglu, langso kajida. Iwui ngarānkhui katheina, iwui shimkhurli ina sākakhui kathei tākhameina. Iwui tamchithei katheina, inaongarā hili kashunglāk eina shokkhangasak tākhameina. Iwui hotkhanā vang eina, ina success kaji apamli khanganing tākhameina. Chiwui sharuk chila zanga. Kha ultimately kachangkhatwui sokhami chi, kachiwui eina rākhala jiakha, katang makhavaiwui eina ngachekvāsa jiakha, Varivarawui shong eina rāserva. Chieina hikathā church wui lungli langso khavaiwui apam maleimana chi chiwui vang eina. Hikathā apam hiliya, ithum khipānakha Varivarawui mangāli langso khavai apam maleimana. Kha iya Varivara, iwui inherit kasā, inheritance hiya, iwui boundary hiya, pleasant sālāk kahai apamli rātāser leisangda Psalmist na, Psalm number 16 li kahāng thāda. Ina ningchānglāk kahai ningkachāngli langkhamei apamli, iwui mirin hi nana nganingngasakda lei kaji hi khipāna hāngrakhala jiakha, humble sālāk eina Varivarawui sokhami chi machutkakhuibing china hāngki kajida. Aja ini Vareshi sāda khalei hila chang, iniwui ning ngatei kathei, iniwui acham kaphā eina Vareshi maninglākmana chi, iya, latlui latluida phaningsangngai kho, chiwui vang eina maphāla okthuisa kajiya maningmana. Kha ithum khipākhana Vareshi khipākhana, nawui khamathā Vareshina mamathāna chi khangateibingli ngaheo yanglaga, iya mathāmei phunga, Varivarana ili chongngasakchingra, Varivarana ili akui sāngasakla somiching kajina, maramva iya khangateina mathāmeiya kajiwui attitude hiya Vareshiwui attitude maningmana kajina. Thangkachidawui mirinli, ini khaniva, iniwui makathuk chi phaningkhuilaga, ina samphangda khalei Varivara samphangranla, hi iwuila kajipa chiya, ini khaniwui ningli leishonki kaji haida. Aja Jacobwui mirin hili ithumna yangrāshumlaga, arama ana Manasseh eina Ephraimli sokhami atamlila ngaraichāda rāshokle. Avāvawui pāng chi Josephna ngacheimingai. Kha avāvana mamayāmada pāng chi ngacheihai, ngacheihailaga, Varivarawui sokhami hi chang. Thāda Varivarawui sokhami hiya lumashan khamilākda vai. Masamphangran chi yarkhamilākna. Aja ini khaniwui alungli mei, hithāda inina okthuida leilakha alung hili, katonga chi Varivarana kasā sāsālala, Joseph chi Egyptli pam mamanlaga thangkachidawui raopamliya, phātop shimliya, kala ali chiholaga, ali Prime Minister, Governor sākahaiwui alunglila, ngalang chārshonda, ot vāsāshonda, ningsanglāk eina sāshonda. Awui achinangarābingla yaokahom chi khamathā apamli leila, ningsanglāk eina yao chila hom papamda. Hiwui alung hili nana kahaolāk eina mungshung khi mamei leido? Nawui ningna marakli Varivarali nurngaharngai khi leido? Chikathā situation chili nganinglaga, nali Varivarana kathāda matuimi nana khi khuikhala kaji chang. Thursday thang chi chonthang Central Jail li shanaobing agahar ngarāli Yopak eina ngahā eina akhung katat kahaibing chang. Aniwui ngarāli shaotat kahaibing. Number 4, ganja, leikhalonbing. Ada mikumo shongli yangakha chang. Chākshimeikap chi shanaobing chi. Athum 60, 70 chili. Ungayur pam china pung 2 sukha. Phākazā zangakha chili lāngda. Sari sākazak saklaga kuinao chi kuirun sālaga phei kureilaga pamsālaga hina mi sāthatra chi mangrui chang jida. Lida leira chi mam. Discipline leilāk eina pheila machihutlākla chang. SP pa china rimeida nganingkālaga, as, aja hi nathum kathāhaila chang. Tharchari rina champhālāk eina pamserda khalei hi chi. Athumwui khararchan hi matheilaga SP va theila. Da athum shokkishili athum kaikhana, ai, ojā nathum makatheina arui, nathum shokhaiakha chang, akui sammaolaga pheina kathak ngarokluiki jida. Shanaobing chi. Hikathāwui apam hili, khareli ina ministry li, MBC li pamda leilaga ministry li zatkhangarum, laa kasā crusade li ngayur kazat. Chieina seihā kasā ningsanglāk kahai, Varivarana talent mathālāk eina mikahai. Preinao akhala zangsā. Tangkhul Church wui pastor ungrei chi, chieina. Aja kathā sālaga ava ngayā chapphok haowa chi. Ali samphangki jila i thikahai phāmei. I masamphang malungmara da service la mashok jino. Phākazāla shokla mashokthu. Ana masamphang malungmara chi. Ina samphang malungra da ila determine sālaga. Last li upai maleimada. Police shanao hokhuilaga. Cho nana zanghomihaolu da chili a. Pai maleimada chang. Ala chapshuishuina mai chida. Phukhamala chapshuishuina shokrāsā. Ina khararchan kashung nganingla khararchan sā, athumwui room lila mazangpai. Kayāngli katongna kachapla shok katong, thāda rānganailu haoda. Khamong phei chili, teo phei kar khanimang alungli zangmeila zang nganinglaga. Seihā sālaga khararchan sāsine. Anala hāngnang, ya, ojā. Mashunge, ila aja phātopli rākazang chi, kachungkha phaningkhui. Varivarana iwui wuklungli ot sālākda lei. Iwui mirinli ot sālākda lei. Ana phātop chili, thāda ot sotna kawui eina. Phātop hili rāzangkahai kaji hi ningai manai. Wukkhanangnai. Maphaningvā, phaningvālaga matheisāmana jine. Kha chiwui lungli, mapamngaimeikap chi, maishimeikap chi, khanangmeikap chi apam hili. Varivarana kapangkhui kahaiya, shanao akha sāda, Varivarana maherhaila, chikathā cell chili ali ngayur pamlaga, ngathor ngachit, Varivarana hungmida khalei, sheba sāmida, khanaowa khakshot chi, ina chi shākhuilaga, ringphāna kajila. Amen, kajine. Mirin hili marakli, nawui mirin hili mina yangrālaga, namang namni, mina nawui mirin chi maringngai jida. Nanala maringngai, minala maringngai. Mai khayāla malei. Hili khamahola khikha malei kaji thāi. Kha ini khani hi, Varivarawui grace wui lungli, hikathā situation hili, iniwui decision pa china nganingsai chila, Varivarawui makhangachei leikashina, aruila inili hungmilaga, khanangmeikap chili chikhurli mazangngasakla chili pam mamanlaga, mathingmeida, hingmeida, Varivarana semkhuimida khaleiya. Hospital lila pai, nani preigaharniwui relationship lila pai, naongarāwui relationship la pai, ngasotnaoli khangayurla pai, leikashinaolila pai, khikhi kharano. Hili church li rākāda khaleiya, Vareshi akha sāda. Ini khani, ya Varivara. Iwui boundary hiya, pleasant sālāk kahaiya. Ina makahaokhui kharar nawui lumashan khami alungli nganingda leifuya chang. Jishu Khrista hi, Jacobna kahāngwui tui hi, chālāk eina hāngki kaji pava. Jishu Khristana da hāngngai ko, "The years of my pilgrimage are 130. My years have been few and difficult, and they do not equal the years of my pilgrimage, of the pilgrimage of my fathers." Shulāk kahai mirin chi Jishuli shukhamei khipā leila chi ithum kachung hi. Jishuli sāngkhameibing mang hili pamlei. Shulāk kachi zingkum 13wui lungli, khanangmeikap chi ringshimeikap kaji chi, awui khayon decision wui vang eina maningla, na kathā i kathā hili, raopamwui ningkhānmi khavai vang, ana raowui sharuk chi zangkhuilaga, khangwui sharuk zangkhuilaga, iwui mirinva shunaiye. Kakhanang mang e, chara mang e, kachikat mang e, jiakha khipāna hāngi do. Jishuna hāngki jai de. Hithāda Jishu Khristana chikathā mirin chi rāringmilaga, ali ithumna ali zangkahai tharan, ithumwui mirin okathuili thumrālapai, hangmatilapai. Kha kachangkhatva, ithumwui mirin kachang chi, kachangkhat permanent chi hi maningmahai de. Jacobna Josephli hānga, Joseph, iwui akhai sāngli nawui yāpāng parlu, laga shākhi sālu. Iwui ram kazat hi Egyptli matangmaru kho. Zingkum 17 tapvat eina nganantap kahai apamli ina zālaga manglaga problem maleikhalui sāi, hi iwui mirin maning kho. I hili matangmara. Na i thikahai thili ili shākhi khangashit sālu. Apam hi eina iwui arukkui hi khuiphunglaga, avāngarā ngashit kahai ram chili, chikafu apam chili, Abraham ngalemli, Isaac ngalemli, ili chifuru kho. Ngaraikacha tui chi Josephna achinā ngarābingli hānga. Shākhi sālu. I thikahai tharan iwui arukkui hi Egyptli mahailu. Chiyākha khamaho apam chi, chi awui mirin maningmana. Ava kharam khavā kathāna. Zingkum 40 Joseph arukkui chi mummify sāhailaga, athumbingna lamhāngli phungzatdala. Laga Shechemli, Joshuawui atamli, achifunao kaji de. Athumna hāngda khalei pao, phasāwui arukkui aphi chimang chili maningmana. Kha athumwui journey chi kachili vādo, Abraham longna, shitkasangbingna, Hebrew chapter 11 li, athumwui roll call chili kahāng chi chang. Ithumna yangda khalei city chi hili maningmana, hili sāni pamsum haora. Ithumna leida khalei, yangda khalei city chi katang makhavai ram, kazingramna ji de. Iniwui phasāwui mik, phasāwui ning hina, phasāwui otbing himangli thang kachida tanglaga hiwui vang khananga, hiwui vang langsoya. Iniwui manglāwui songchava hili matangmana. Delhili chifunika, Hongmanli chifunika, Somdalli chifunika, chi katang ram maningmana. Kha iniwui manglāwui katang makhavai ram chi kazingram de. Hiwui ngashit kahaiya shimlui hi mamalaipaimana. Tangkhul Church Delhi na Varivarāwui promises bingli ngavamlaga kazatwui lungli, aja alung ngachai chang hili nana yanglaga khaksingaklaga tangmang ting kahaiwui lungli, Varivarā chili ya i give up sāhaira machipaimana. I shitkasang chihora machipaimana. I church makāluimara, seihā kasā mazangluimara, makānāmana machipaimana kajina ithumva. Ithum ngashit kahai ram, akachang ram hi maningmakho. Varena lumashanmida independent samphang sālala chang. Nawui independent ram chili nana zingkum 20 laga, 15 laga, 7 nikhala phāmatāmana. Akachang ram maningmakho hi. Chiwuivang eina chi phaningsālaga ithum mangā shong vāki kajina.